Лекци хьала шиъ дуй, шиъ вовшах тӀе долуш ю, суна лех хеташ ю. Суна хили ма лелаш. Ас Шамил хьоьга боху со. Шамил хьоьга боху со. ТӀаккха хьо сан оьгӀазвахана вара. Хьажа, хьажа, вай шиъ, хьажа, вай шиъ брат бохуш лелаш волу. Со хьал воккха ву, со хьоьга дийцайта. Хьо сан воккха ву, соьга дийцайта, сабар де. Вай шиъ брат бохуш лелаш ма вай, вуй? Вай шиъ брат бохуш лелаш ву. ТӀаккха зудчун цӀийнан чу ваьлла, суна луьйш, суна тӀаьхьа луьйш ву. Со оьгӀазвахана, хӀунда вахана хаьий, со вай оьгӀазвахана хилча, ма ле суна тӀаьхьа прямой эфир чу ваьлла, цхьа зуда, зудчун цӀийнан. Хорошо. Если ас самое дорог, соьга ладогӀа, посмотрим. Ас соьга хорошо ладогӀал, короче, со оьгӀазвахана. Почему? Ты ж два раза приехал.